Helo a chroeso I hefyd, y podlediad am fywydau a phrofiadau dysgwyr Cymraeg gyda fi, Richard Nosworthy. Y mis yma, ein gwestai ni ydy Sara Peacock. Mae Sara yn byw yng Nghaerdydd ac mae hi'n gweithio i'r sianel teledu S4C. Yn y sgwrs, mae hi'n siarad am symud o Loegr I Gymru a sut mae dysgu'r iaith wedi bod yn rhan o'i gyrfa hi. Mae hi'n sôn hefyd am sut mae S4C yn helpu dysgwyr Cymraeg. Byddwch chi'n clywed ychydig bach o sŵn yn y cefndir yn ystod ein sgwrs, ond gobeithio byddwch chi'n mwynhau'r pennod. Wel, Sara, croeso i'r podlediad. Diolch fawr, Richard. Edrych mlaen at gael sgwrs. A finne. Wel, mae stori hynod ddiddorol gyda ti I rannu. Mae cymaint I siarad amdano fe. Ond, erbyn hyn, rwy ti'n gweithio yn llwyddiannus I S4C, a defnyddio'r Gymraeg bob dydd. Ond, yn amlwg, gan bod ti ar y podlediad, rwy ti wedi dysgu'r Gymraeg I ddod yma. Sut dechreuodd y daith dysgu Cymraeg I ti? Oedd hwnna'n rhywbeth oedd wastad gyda ti fel plentyn, fel person ifanc? Oedd y chwilfryddyd yna, dwi'n meddwl, cos oedd mae mam fi yn gyfreis a mae'n dod o Aberdeigleddau ac yn yr amser hwn, 40au, 50au, doedd dim unrhyw Gymraeg hyd y gwni yna. Felly dyw hi ddim yn siarad Cymraeg o gwbl. A fel plentyn, bob ha o'n I yna I ymweld am fy grandma. Ac oedd pethau fel tŷ tawel gyda geiriau Cymraeg arno a o'n i'n dysgu cyfrwy 5. A oedd grandma yn defnyddio geiriau fel ychyfu a cwtch a phethau felly. Ond doedd dim Cymraeg go iawn. O'n i'n ymwybodol oedd y iaith yn bodoli, ond nid fel iaith byw, doedd dim Cymraeg o'n gwmpas I. Ie, mae'n rhyfedd, ond ydy. I fod ddim yn fod yn ymwybodol, a fi o'r un peth pan o'n I ifanc, nes I cael fy magu yng Nghymru, ond o'n I ddim really yn ymwybodol bod y Gymraeg yn rhywbeth oedd pobl yn defnyddio bob dydd. Ie, yn union. So ges I fy magu yn Loegr, es I brifysgol yn Loegr. Oedd mam wedyn yn byw yn Sigar rhwng Hendy Gwyn ac Arberth, ac o'n i'n ymweld â hi, ac oedd pryd hynny, of course, oedd S4C yn bodoli, felly o'n i'n chwilio am rhywbeth ar Channel 4 a methu dod o hyd i fe, cys oedd S4C ymlaen ar y pryd. Felly, dyma'r tro cyntaf I glywed pobl yn siarad Cymraeg, ond hyd yn oed wedyn, o'n i'n byw yn Loegr, doedd yn ddim yn beth mawr yn fy mywyd. Felly, nid tan o'n i'n cwrdd â fy ngwraig. So, mae fy ngwraig yn dod o Bethesda, a nathon ni cwrdd tua 20 mlynedd yn ôl. A mae hi'n dod o deulu dwyieithog. Mae mam yn Saesnes a mae dad yn Gymro-Gymraeg. Pawb yn y teulu yn siarad Cymraeg. Ac o'n i'n chlywed hi ar y ffôn yn siarad â'r teulu a meddwl, mae hwn yn swnio'n gorgeous. Mae sŵn rhyfeddol, mae'n lyflu. A ffordd bod y teulu ma'n gallu cyfathrebu gyda'i gilydd trwy gyffrwng Gymraeg. So, mae hwn wedi sbardino y dyhiad o ddysgu Cymraeg, ond o'n i'n byw yn Loegr ar y pryd. A ble oedd y ti'n byw yn Lloegr? Rwy ti wedi symud y gwmpas o lad yn ystod dy fywyd hefyd? Do, so nes I ddechrau yn Rhydychen, yn Sir Rhydychen, a wedyn mi es I brifysgol yn Durham, yn y gogledd Loegr. Wedyn o'n i'n byw yn Devizes, Wiltshire, ac wedyn o'n i'n byw yn Gaerfaddon, a dyma lle mi nes I gwrdd am ngwraig. So beth oedd y sbardun felly I ti o ran dechrau dysgu go iawn? Felly, o'n i'n byw yn Gaerfaddon, fel o'n i'n dweud, ac o'n i'n magu'n plant yna. Ond wedyn, o'n i'n tynnu at yr cyfnod lle oedd ein mab ni yn gadael I fynd I brifysgol, ac oedd yn ngwraig yn gweithio yn Gaerdydd ar y pryd. Oedd hi'n mynd nôl ac ymlaen, ac o'n i'n just meddwl, wel, os dwi'n yma a fy mhen fy hun trwy wythnos, that's not going to be a lot of fun. Felly, nathon ni penderfynu symud I Gaerdydd ar ôl I Oscar mynd I prifysgol. So o'n i'n meddwl, wel, dyma ni nawr. Dyma'r cyfle, dyma'r rheswm I ddysgu.
Felly, a fi amdani. Ond oedd flwyddyn gyda ni yn Loegr cyn symud. Flwyddyn ola Oscar yn yr ysgol. Felly es i ati i chwilio am bethau'n helpu a des i o hyd i Say Something in Welsh. A nes i ddysgu am flwyddyn gyda Say Something in Welsh ar fy fy hun yn Loegr, ac pan nathon ni symud yn y pen draw 2014, o'n i wedi cyrraedd y pwynt lle o'n i'n gallu cynnal sgwrs yn y Gymraeg, felly... Fantastic. Oedd yn beth wych i allu symud i Gaerdydd a mynd syth ati i gwrdd â dysgwyr eraill. Clonc yn y cwtch, nos lun yn chatter, os mae unrhyw un yna yn byw yn yr ardal, dyma grŵp hyfryd o bobl sy'n cwrdd bob wythnos a jyst cael amser hwyliog cymdeithasol gyda'i gilydd trwy gyfrwng Gymraeg. Mae gennym ni, dwi'n byw yn ardal Pontcanner yn Caerdydd, a mae yna lot o bobl yma sy'n siarad Cymraeg, felly oedd cymdogion gyda ni fan hyn, ac oedden nhw'n gwybod fod mod i'n dysgu, ac oedd yn fodlon siarad Cymraeg gyda fi. Ffrindiau ni yn yr ardal, cwpl o ffrindiau arbennig sydd wedi newid switcho i'r Gymraeg yn syth oedd yn gwybod o'n i'n dysgu. Felly oedd hyn yn help enfawr i fi i gael pobl yn fodlon fod yn amynyddga, trefo mod i'n baglu trwy brawddegau ac yn y blaen. Mae hynny mor bwysig yn dydi, ond wrth gwrs mae'n wych i gael cyfle i ymarfer y Gymraeg gyda dysgwyr eraill, gyda ffrindiau ac ati. Ond mae rhan fwyaf o bobl yn neud gwersi, ond dyw hynny ddim wedi bod yn rhan mawr o'r dysgu rwy ti wedi wneud? Na, dwi ddim yn amynyddga o gwbl, a do'n i ddim am cael y profiad, nid dysgu oedd y profiad o'n i isio, gallu siarad Cymraeg oedd y profiad o'n i isio. Felly, o'n i'n impatient iawn, a ar ôl wneud Say Something in Welsh, o'n i'n just taflu fy hun i fewn. O'n i'n dysgu fy hun y gramadeg oddi ar llyfrau Gareth King. O'n i'n darllen cyn gymaint o phosib, o'n i'n gwylio cyn gymaint o phosib. O'n i'n newid yr radio car i Radio Cymru, ac i ddechrau, oedd yn just llif o seiniad o'n i ddim yn deall, ond i gael hynny yn y cefndir trwy'r amser yn gwneud gwahaniaeth, mae wedi dod i fewn i'n ymenydd. Felly, mi eis i un cwrs, y cwrs cyntaf Cymraeg nes i oedd ar ôl tua 19 mis o ddysgu ar nen fy hun, mi nes i gofrestru i cwrs penwythnos Prifysgol Caerdydd, just ar ôl nos galan, ac dyma tro cyntaf fi cerdded i mewn i wers Cymraeg, ac o'n i'n ofnus iawn. Do'n i ddim yn gwybod be i ddisgwyl. O'n i'n pryderu dros wneud ffwl i fy hun, fel ni gyd yn. So mi eis i gwrs ewch yna, ac oedd yn wych, ond do'n i ddim really wedi wneud lot o pethau sgwennu a ddarllen ffurfio fel yna. Ond oedd yn profiad pwysig iawn, a profiad lyflu. O'n i'n mwynhau dros ben, oedd y pobl yn hyfryd. Felly, y peth nesaf neis i, ar ôl cwpl o wersi un ar un gyda tiwtor, yn y hedja ar ôl 2 flynedd o ddysgu, mi nes i ddechrau ar cwrs glwywi, lle o'n i'n gallu dysgu'r gramadeg go iawn, really. Na ni. A unwaith ti wedi gwneud glwywi, wel, ti yna. Gobeithio. Ti di llwyddo dysgu Cymraeg, really. Mae'n swnio fel bod ti wedi dysgu Cymraeg yn rhoi gloi. Pa mor hir oedd hi rhwng dechrau Say Something Welsh a wedyn cwblhau y cwrs glwywi? Oedd yn sydyn iawn, mae rhaid i mi ddweud. 2 flynedd ar ôl dechrau gyda Say Something in Welsh, nes i dechrau cwrs glwywi, a hyn yn gwrs 1 flwyddyn. Felly,
tair mlynedd ar ôl dechrau, o'n i wedi cwblhau'r cwrs yma, ac o'n i wedi cofrestru i wneud MA yn Ysgol y Gymraeg yn Brifysgol Gaerdydd. Waw, so mae hynny yn ffantastig, really. Tair blynedd i fynd o braidd dim byd i fod yn rhugl iawn. Beth yw dy gyfrinach bydd y rai yn gofyn? Wyt ti'n person ieithoedd yn naturiol, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl fy modi, o'n i wedi dysgu Ffrangeg yn yr ysgol i lefel eitha uchel. O'n i'n gallu siarad Ffrangeg eitha rhugl. A hefyd nes i astudio cerddoriaeth a dwi wedi astudio i ganu. Felly dwi eitha dda am ail ddeud seiniad dwi'n clywed, os mae hynny'n gwneud synnwyr. Mi allai wneud acennau eitha dda. A o'n i arfer gweithio fel olygydd yn Saesneg. Felly mae gen i dealltwriaeth weddol dda am gramadeg a sut mae gramadeg yn gweithio. Yeah. A mae hwn yn shortcut tydi. Mae hwn yn neud pethau'n haws pan ti ddim yn... dwi ddim ofni berfa a enwau ac ansodderia a phethau felly. So siŵr o fod mae hynny'n helpu. Ond really, y cyfrinach sy'n ni'n dweud ydy gwneud cymaint o phosib a wneud e bob dydd. Yeah, so just sgyrsiau, gwrando, popeth, really. Popeth. A dwi'n, falle mae rhaid i fi ddeud hynny cos dwi'n gweithio i S4C, ond rhaid, gwylio S4C oedd yn helpu fi ddysgu, a dim ots os o'n i'n gallu deall bob gair, ond i glywed y seinia, i weld y geiriau, i glywed sut mae pobl yn mynegu'n hunan yn y Gymraeg, yn naturiol. Yn enwedig os ti'n byw yn ardal lle does dim lot o Gymraeg o'r cwmpas chi. Yma yng Nghaerdydd, dwi'n byw yn ardal eitha Gymraeg, ond hyd yn oed wedyn ti'n mynd i mewn i dre a mae hwn yn diflannu wedyn, ti'n mewn argylch eitha Saesneg. Felly i glywed yr iaith yn naturiol a glywed sut mae pobl yn defnyddio hi, pethau fel S4C, Radio Cymru yn bwysig dros ben. Ydy. Dwi'n cytuno yn llwyr a unrhyw ffordd i gweld neu clywed y iaith yn bwysig. Ni wedi siarad am y daith dysgu o wneud cwrs glwywi. Bydde rai pobl yn dweud, wel, dyna ni, dwi wedi gorffen fel petai, ond dwi ti ddim wedi stopio fyna. Nes ti gario ymlaen mewn ffordd i datblygu diddordeb, dealltwriaeth o'r Gymraeg, defnydd o'r Gymraeg yn dy yrfa. So be digwyddodd nesaf felly ar ôl symud i Gymru, symud i Gaerdydd a cwblhau'r cwrs glwywi? Oedd ti mynd ymlaen wedyn i astudio mwy? Do, wel, o'n i'n ymwybodol o'n i am newid gyrfa fi. Ac o'n i'n meddwl, wel, dim byw yn Gymru nawr. A be oedd ti'n neud cyn hynny felly? Sori, ni heb sôn am hwnna. Ie, o'n i'n olygydd academaidd a addysgiadol llawrydd, felly o'n i'n gweithio lot o gweisg gwahanol. Ond oedd amser i newid am lot o rhesymau. Ac o'n i'n ymwybodol bod yn Cymru mae sgiliau iaith Cymraeg yn ddefnyddiol iawn pan chwilio am swyddi. O'n i'n hefyd ymwybodol ni fydda modd i fi ddefnyddio Gymraeg fel olygydd, because mae oherwydd hynny'n yn golygu angen sgiliau ewch iawn. Felly do'n i ddim cweit yn siŵr be o'n i am i wneud. A dyma pam es i wneud y cwrs yma, astudiaethau Cymraeg a Cheltaeth. Ac oherwydd, oedd lot o brofiadau gwaith ymarferol fel rhan o'r cwrs, ac o'n i'n meddwl, bydda hynny'n helpu fi penderfynu be dwi am i wneud sy'n gwahanol. A nes i canolbwyntio ar cynllunio ieithyddol a pholisi iaith. Dyma oedd prif pwnc astudiaeth fi.
A beth yn union i bobl sy'n gwrando sydd ddim yn gyfarwydd, dwi ddim yn gyfarwydd iawn, beth yn union yw cynllunio iaith? Pa fath o bethau dyn ni'n sôn amdano nhw fel yna? So cynllunio ieithyddol yw... mae yna lot o bethau fel siaradwyr Saesneg ni'n cymryd fel caniataol. Felly ni'n gwybod, os ni'n mynd allan, os ni am fynd i doctor, ni'n gallu wneud e drwy gyffrwng y Saesneg. Os ni am gwylio teledu, neu beth bynnag, popeth ni eisiau ei wneud, ni'n gallu wneud e'n Saesneg. A mae hynny yn digwydd, di hynny ddim wedi digwydd yn naturiol, mae hynny wedi digwydd oherwydd pwera economaidd, pwera gwleidyddol, lot o bethau sydd wedi gael i'w wneud yng Nghymru i gwthio'r iaith Gymraeg i lawer. Yn hanesyddol. Yeah. A be mae cynllunio ieithyddol yn ei wneud ydy edrych ar y rheini a dweud, os yna pethau debyg, ni'n gallu wneud i hyrwyddo'r Gymraeg, i helpu'r Gymraeg fod yn iaith fyw. Felly, o hwn i gyd, dyma lle ni'n cael, enghraifft, y mentrau iaith yn lleol yn bob ardal o Gymru, yn cynnal pethau drwy gyffrwng Gymraeg i roi cyfleoedd i bobl i ddefnyddio'r iaith yn cymdeithasol. Ni'n cael y mudiad meithrin enghraifft sy'n gwneud gwaith gwych i helpu rhieni trosglwyddo'r iaith i'r plant, i cael plant o deuluoedd Saesneg cael eu trochi yn y Gymraeg a mynd ymlaen i ysgolion Cymraeg ac yn y blaen. Mae yna lot o bethau sy'n mynd ymlaen yng Nghymru yn bwrpasol i helpu'r iaith i ffynnu. A dyma cynllunio ieithyddol, really. Be di y pethau ni'n gallu wneud, ni'n gallu rhoi mewn lle sy'n rhoi cyfleoedd i'r Gymraeg, sydd wedi cael ei tynnu oddi ar yr iaith yn hanesyddol. Diddorol iawn. Felly, oedd hynna wedi ysbrydoli ti o ran y cam nesaf, achos es ti ymlaen wedyn i weithio yn y maes yna gyda'r mentrau iaith? Do. Felly, ar ôl i fi gwblhau'r yma, oedd rhaid i fi chwilio am swydd. Ac o'n i'n ddechrau, really. A oedd na swydd gyda tîm newydd o bobl wedi ymbedo yn y mentrau iaith dros y wlad. Oedd yn gweithio gyda busnesau bach annibynnol i helpu nhw ddefnyddio mwy o Gymraeg yn eu gweithrediadau. Yn y sector cyhoeddus, mae gennym ni y safonau i'r Gymraeg, does, sy'n deud wrth bobl, mae rhaid i chi sicrhau bod arwyddion yn ddwyieithog, enghraifft. Os dim byd fel yna sy'n gweithio gyda busnesau annibynnol, felly dyma'r bwriad oedd i ni fynd allan a siarad â busnesau bach a dweud, well look, you could use some Welsh and it would be an asset to your business and I can help you do that. So nes i hynny am spel. Yeah. Ac wedyn mi es i mewn i weithio yn y gwasanaeth iechyd. O'n i'n gweithio fel swyddog o Gymraeg a hefyd hynny ar y cyd gyda gweithio mewn amrywiaeth a chymwysiant. Felly o'n i'n trin y Gymraeg fel angen amrywiaeth, really, mewn sefydliad, bod y pwysigrwydd y Gymraeg i gleifion, y pwysigrwydd y Gymraeg i bobl sy'n gweithio yn y maes. Yeah. Felly oedd hyn yn brofiad gwerthfawr iawn. Yeah. So, yn y ddwy swydd yna felly, oedd e'n rhywbeth i godi defnydd darpariaeth o'r Gymraeg, just yn gloi, achos mae hwn yn bwnc enfawr. Beth, ar ôl y profiadau yna, sut wyt ti'n teimlo o ran, beth yw'r heriau, a sut gallen ni wneud y Gymraeg yn mwy yn rhan o'n bywydau bob dydd, fel bod pobl yn cael yr opsiwn, cael y dewis i ddefnyddio'r Gymraeg a cael y cyfleoedd yna? Un peth dwi'n meddwl, os ti'n siarad ag unrhyw un sy'n gweithio yn y sector cyhoeddus a lle mae safonau yn gweithio, a gofyn iddyn nhw be di her mwyaf iddyn nhw darparu y gwasanaeth yna, mi fydden nhw'n deud recrwtio. Mae mor anodd i ddod o hyd o ddigon o bobl sy'n medru Gymraeg sy'n wneud y swyddi sydd angen. Mae lot o waith ar y gweill i trio codi sgiliau pobl sy'n falle ar chydig o Gymraeg yn barod, neu rhoi cyfleon i bobl i ddysgu Cymraeg. O ran o hwn, dwi'n meddwl, ydy bod yna pobl yma, falle sydd ag ychydig o Gymraeg,
ond sy'n ofni y deud hynny, oherwydd hyder. Felly, codi hyder i bobl sy'n medru chydig o Gymraeg yn barod, yn holl bwysig. A hefyd y cysyniad yma o be di ddigon dda. Lot o bobl yn dweud, wel, methu wneud hynny drwy gyfrwng Gymraeg. Nid yw Gymraeg fi ddim ddigon dda. Ond cwestiwn fi ydy, wel, beth yw ddigon dda yn y sefyllfa hon? Dwi ddim ddigon dda yn y Gymraeg i fod yn olygydd. Dwi'n gwybod hynny. Dwi'n gwybod be di safon yna a dwi ddim yna. Ond dwi'n ddigon dda i wneud y swydd dwi'n wneud yn nawr drwy gyfrwng Gymraeg. 8 mlynedd yn ôl, pan nes i wneud y swydd cyntaf trwy gyfrwng y Gymraeg yna gyda mentrau iaith, doedd sgiliau iaith fi ddim cystal, ddim fel maen nhw nawr, ond ar y pryd, oedden nhw'n ddigon dda i wneud y swydd o'n i am i wneud. Os ti am fod rhywun sydd yn eistedd ar desg derbynfa, wel be ydy ddigon dda yn y sefyllfa hon? Mae'n hollol wahanol eto. Felly, dwi'n meddwl, y mwy ni'n gallu wneud i cefnogi bobl i ddefnyddio y Gymraeg sy'n gynnyn nhw a i codi'r hyder i ddefnyddio. A dwi'n gwybod, ers 8 mlynedd, ers i fi ddechrau gweithio trwy gyfrwng Gymraeg, mae fy Nghymraeg i wedi gwella cymaint. Mae wedi dod yn ei blaen. Mae wedi trawsnewid yn gyfan gwbl. Felly, os ti'n dechrau wneud bydd yn gwella. A dyna peth hefyd yn dweud, mae swyddi yn gyfle gwych i wella'r iaith hefyd. A mae'n spectrum yn dwys, achos mae hwn yn rhywbeth dwi'n ymwybodol ohono fe yn y gorffennol. Oedd na tueddiad i ddweud pobl sy'n siarad Cymraeg, pobl sy'n ddim yn siarad Cymraeg o ran recrwtio. Ond y dweud y gwir, fel ti'n dweud, mae'n dibynnu beth yw'r lefel sy'n addas ar gyfer y swydd yna. Felly mae yna rôl pwysig fan hyn i gyflogwyr yn does, i bobl sy'n recrwtio i feddwl am hynny. Yn bendant. A hefyd, pobl sy'n defnyddio gwasanaethau yma, dwi'n cofio pan o'n i'n gweithio gyda busnesau, dwi'n cofio un caffi, a mae y pechnogwr yn dweud, oedd rhywun gyda fe wedi dod o deulu Gymraeg, wedi'n siarad Cymraeg, a mae cwsmer wedi rhoi ffrai arni am rhywbeth fel camdreiglod, ddim yn cofio be yn union. A wedi upseto hi'n cyn gymaint, oedd hi wedi dweud, dwi ddim yn mynd i siarad Cymraeg yn y gwaith bellach. O, na. Felly, mae gen i hawl i ddefnyddio Cymraeg gyda'n gwasanaethau. Mae'n bwysig iawn i'n bod ni'n hawlio y hawl yma. A os chi ddim yn cael y gwasanaeth sydd angen, mae rhaid codi gyda Comisiynydd y Gymraeg. Mae hyn yn bwysig ein bod ni'n amddiffyn y hawl yna. Ond ar un pryd, mae rhaid cofio bod y pobl sy'n neud pobl sy'n actually neud y gwaith lot amser, maen nhw'n trio yn gorau glas i ddarparu y gwasanaeth yma. A dyw e ddim oherwydd gwrth Gymreigdod lot amser, dyw hynny ddim yn digwydd. Mae'n just pwysio arian, pwysio oriau ac yn y blaen. So ni angen bod yn garedig o ran defnyddio'r gwasanaethau mwyn helpu pobl i helpu pobl eraill, yn dweud? Yna fe. I greu'r perthnasau yna. Felly, mae'n ddiddorol bod ti'n sôn am pobl yn mynd am swyddi ac ati, achos mae hynny yn mynd yn ei at y swydd sydd gen ti nawr. Sut nes ti gael hwnna a just dweud ychydig bach am y gwaith rwy ti'n neud gyda S4C? Dyma esiampl gwych i chi. Pan o'n i'n chwilio am swyddi 8 mlynedd yn ôl ar ôl gadael prifysgol, nath ffrind fi ddeud, o be am S4C? Beth am edrych ar y S4C? A nes i ddeud, na, Cymraeg fi ddim ddigon dda i weithio S4C. Ond wedyn, tua cwpl o flynyddoedd yn ôl, dath ffrind, Aran Jones, os eith yn Welsh, shout out i Aran, dath ata i a ddeud, dwi'n newydd weld y swydd hon, a dwi'n meddwl bod e'n berffaith i ti. A fo'n i fel, dwi ddim yn siŵr, S4C, sgiliau Cymraeg fi ddim ddigon dda. Na, cael look ati. Ac oedden nhw'n chwilio i rywun sydd wedi cael y profiad o ddysgu Cymraeg fel oedolyn. Oherwydd oedd y sianel yn awyddus iawn
i wneud mwy i fath o cofleidio pobl sy'n dysgu Cymraeg, i helpu a chefnogi pobl sy'n dysgu Cymraeg a siaradwyr newydd. Felly mi eisi am y swydd, ac of course oedd genna i profiad o strategaethu a cynllunio ieithyddol ac yn y blaen hefyd. Oedd y sgiliau gwaith genna i, o safon iaith i o'n ein poeni amdani. Felly, ges i y swydd yma. Felly, eis i mewn i S4C fel arweinydd strategaeth y Gymraeg, a nes i creu strategaeth y Gymraeg i sianel, a dyma beth dwi'n gweithredu nawr. A mae'n wych, dwi'n edrych ar be ni'n darparu ddysgwyr. Mae yn newid, mae popeth yn y byd teledu. Mae yna lot fwy ara na beth chi'n ddisgwyl. O'n i wastad wedi meddwl, mae rhywun yn cael syniad o rhywbeth, 6 mis diwetha, bydd hynny'n digwydd. Ond dwi ddim fel yna. Mae yna lot o waith ymchwil, mae yna lot o waith paratoi, mae yna lot o waith cydweithio gyda phartneriaid eraill. Ond yn y bon, be di strategaeth yn ei wneud yw edrych ar sut mae gall y sianel cefnogi'r ymgyrch Cymraeg 2050, sef yr ymgyrch i gael mwy o bobl i siarad Cymraeg a mwy o bobl i siarad Cymraeg bob dydd. A dwi'n edrych ar be ni'n gallu wneud i helpu ddysgwyr, felly dwi wedi creu wefan, dyma fi roi plug, s4c.cymru/learn Welsh, neu s4c.cymru/dysgu Cymraeg, a mae yna lot o wybodaeth yna, jyst i helpu bobl cael mynediad at y sianel, cos weithiau, profiad fi oedd, o'n i'n edrych ar clic neu rhywbeth, oedd yna llwyth o raglenni yna, ond do'n i ddim yn gwybod pwy oedd y bobl yma. Do'n i ddim yn gwybod ba oedd pwnc y rhaglen, oedd yn adloniant, neu oedd yn ffeithiol, neu oedd yn drama. Felly mae yna lot o bethau yna i just helpu pobl dod i adnabod beth sy'n gynnu ni ar S4C, a be ni'n gallu cynnig, sut i defnyddio isdeitlau i helpu ddysgu. Dwi'n creu cylchlythyr bob mis, lle mae e-bost yn dod ato chi gyda awgrymiadau pethau i wylio. Dwi'n gweithio gyda'n tîm sy'n creu sianeli cyfryngau cymdeithasol. Mae gennym ni sianel Instagram newydd, sianel TikTok newydd, S4C dysgu Cymraeg. So ni'n gweithio ar gwella fideos bach ni'n rhoi yna, lle chi'n gallu mynd a just cael rhywbeth 3 munud i wylio tra bod tegell yn berwi neu rhywbeth fel yna. A mae hwn yn neud y haws i gael pethau bach bob dydd. Tydi? So mae'n wych i glywed hynny. Byddai'n rhoi linciau i'r adnoddau yna i gyd yn nodiadau'r sioe yma. So os ydych chi'n gwrando a eisiau ffeindio mas mwy, just ewch i'r app podlediad a wedyn dylech chi weld y linciau yna. Wrth gwrs mae rôl S4C o ran dysgu Cymraeg mor bwysig, ond eto mae'r byd teledu wedi newid cymaint. Na, os dwi'n meddwl yn ôl i pan o'n i'n dechrau dysgu Cymraeg, oedd pobl yn dweud, just gwiliwch S4C, ond wrth gwrs erbyn hyn, ni'n byw mewn byd lle mae'n lot mwy o opsiynau yn does. Nes di sôn am Say Something in Welsh, mae Duolingo gyda ni, sy'n wych i ddysgwyr, ond rhoi bod e'n creu her a cyfleoedd i S4C. Ti'n hollol iawn. So dyma'r byd o'n blaen ni ydy y byd aml platfform yma. A mae S4C ar hyn o bryd yng nghanol trawsnewidiad i fod dyn ni ddim yn dalledwr teledu bellach, bod hyn yn rhan mwyaf yn gwaith ni, ond ni'n symud tuag at fod yn dalledwr aml platfform. Felly mae lot o bethau nawr yn mynd ar YouTube, cos dyma lle mae pobl yn mynd i wylio pethau, dyn nhw ddim yn mynd at y teledu bellach. So mae gennym ni ein player click, sy'n wych i ni, oherwydd ni'n gallu darparu isdeitlau trwy gyfrwng Saesneg a Gymraeg ar iPlayer. Mae lot o bobl yn gwylio ar iPlayer, ond dim ond y Saesneg sydd yn bosibl ar iPlayer. Dyma pam creuwyd clic mwyn i ni gael 2 ffrwd isdeitlau yna. A mae lot o waith ar y gweill i just i edrych be di patrwm a gwyliau pobl a sut dyn ni'n gallu
darparu y pethau maen nhw am ei gweld, am ei gwylio ar y platfform mae am ei gwylio arni. A mae hynny yn cynnwys YouTube a Instagram a TikTok a beth bynnag arall bydd yn dod at ni cyn bo hir. Yeah. A dyw hynny ddim yn golygu nad yw'r teledu yn bwysig bellach. Ond mae rhaid i ni symud, mae rhaid i ni newid gyda'r amseroedd. Ond hefyd, y her yna yw bod yr Gymraeg yn iaith mor fach yn y byd hon. Mae Saesneg mor gryf yna. Mae'n fwy a fwy anodd i bobl ein ffindo ni. So dyma'r her ydy sut mae pobl gallu dod o hyd i ni ar y platfform yma. Ond mae darn o waith i gael i'w wneud. Mae pawb yn meddwl amdano fe, gweithio arni. Ond dyma'r cyfeiriad ar hyn o bryd. Yeah. A ro'n ni'n siarad pan ro'n ni'n trefnu'r podlediad yma, oedd y ti'n sôn ychydig am sut i greu cynnwys rhaglenni neu beth bynnag sy'n apelio at ddysgwyr. Rhaid bod e'n her i benderfynu, ydyn ni'n creu rhaglenni i ddysgwyr neu ydyn ni'n mynd i helpu dysgwyr i fwynhau y rhaglenni neu y cynnwys dyn ni'n creu i bobl yn gyffredinol? Ie, a dyma'r cwestiwn mawr ni'n trafod ar hyn o bryd, dweud gwir. Dwi'n cofio pan o'n i'n dechrau, oedd na raglen o'r enw Hwb, os mae rhywun yn cofio Hwb, oedd yn wych, nes i fwynhau. A'r y fideos, mae yna darna o hwn ar gael o hyd ar ein sianel YouTube. A mae rhain yn gwneud mor dda i ni. Mae lot o bobl yn gwylio nhw o hyd, 10 mlynedd yn diweddar. Felly mae yna lle, dwi'n meddwl, i rhywbeth penodol am ddysgwyr. Yeah. Ond mae rhaid cofio bod mae gennym ni un sianel, mae gennym ni un set o platfforma, a mae rhaid i ni darparu pethau i bawb yng Nghymru. Felly mae rhaid i ni feddwl am pobl yn eu 60au sy'n eisiau gwylio pethau fel dechrau canu, dechrau canmol. A dyma cynulleidfa pwysig iawn i'r sianel, cos dyma pobl sydd wedi ymgyrchu drosti yn y lle cyntaf. Yeah. Maen nhw mor bwysig. Mae rhaid i ni feddwl am y pobl yn deunaw sy'n eisiau rhywbeth cheeky a ddoniol. Mae lot o ystyriaethau o gynulleidfaoedd gwahanol. Ac hefyd, mae dysgwyr yn ffitio mewn i bob cynulleidfa yna. Felly mae yna pobl yn y 60au sy'n dysgu Cymraeg. Mae yna pobl sy'n deunaw sy'n dysgu Cymraeg. Felly, ni angen y ddau sy'n ni'n dweud, i gael rhywbeth penodol i ddysgwyr yn beth ni'n anelu at wneud, dwi'n meddwl, ni'n trafod ar hyn o bryd be di siap y peth ni eisiau wneud yna, i'r slot yna. Ond hefyd, mae popeth ar S4C yn addas i ddysgwyr sy'n ni'n dweud. Ie, efallai bydd angen eisteitla arnoch chi. Os dwi'n gwylio ffermio, weithio, mae angen arna i switcho'r eisteitla arno, dwi ddim yn gyfarwydd ar acen. Ond, y dau, it's not an either or, dyn ni'n dweud. Ie, dwi'n cytuno. Dwi'n cofio siarad gyda rhywun yn Loegr rai blynydde yn ôl, oedd yn gwylio S4C ar teledu Llwyren, ar satellite TV, achos bod e'n hoffi'r raglenni am y cefn gwlad cymaint. Oedd yn person, ddim yn Gymro, ddim yn dysgu Cymraeg o gwbl, ond just yn really hoffi'r raglenni. So, os mae cynnwys da fanna, mae'n gallu cael apel eang iawn, a mae'n ffyrdd i dod dros unrhyw problemau neu heriau ieithyddol, yn dweud? Yn bendant, y pethau cefn gwlad mor boblogaidd dros y wlad, dros yr Deyrnas Unedig. Cos dwi'n meddwl, does neb arall yn trin y pwnc yn yr un modd â ni yng Nghymru. Ni'n gwneud rhaglenni, ni'n gwneud cynnwys sydd yn benodol i Gymru. Mae naill special i Gymru, neu mae'n edrych ar y byd trwy lens Cymraeg, lens Cymraeg. A mae hwn yn safbwynt unigryw ac does neb arall yn wneud hynny. Felly un peth o'n i'n meddwl pan o'n i'n dechrau ydy dwi'n gallu dysgu lot mwy amdano wlad lle dwi'n byw
os dwi'n gwylio pethau trwy gyfrwng Gymraeg, oherwydd ni'n trin y pethau, dos neb arall yn ei dwi'n. So mae y stwff ffermio cefn gwlad yn esiampl gwych o hwn. Ni'n cael pobl yn ni'n gwylio, pan mae sioe frenhinol yn dod draw, ni'n cael gwylwyr o bob ban o'r byd. Mae pobl dros y byd yn ni'n gwylio, oherwydd does neb arall yn ei ddangos. Ie, mae yna yn bendant rhywbeth arbennig am raglenni S4C a dwi wedi mwynhau gwylio cyw llawer gyda fy merch i pan oedd hi'n iau, dwi'n hoffi am dro, wedi raglenni cerddoriaeth yn enwedig pan ni'n iau, so gallwn ni siarad llawer am hynny, ond dwi'n ymwybodol o'r amser a dwi'n gwybod bod ti angen mynd cyn bo hir. So, just cyn i ni fynd, beth am just adlewyrchu ychydig, rwy'n ni'n siarad reit ar dechrau'r sgwrs bod S4C wedi bod yn rhan o'r ysbrydoliaeth a codi ymwybyddiaeth o'r iaith Gymraeg. Sut mae'n teimlo nawr bod ti wedi mynd o fanna i gweithio i'r sianel? Fi'n methu credu y ffaith fod mod ti'n gweithio na dweud gwir. A mae yna elephant yma, mae'n elephant yn y stafell yma. Mae wedi bod yn gyfnod heriol yn ddiweddar, ond mae rhaid i fi ddeud, mae yna criw o bobl mor angerddol dros yr iaith, dros ein gwasanaeth cenedlaethol ni. Mae pobl hyfryd i weithio gyda nhw. Mae wedi bod mor garedig i'r person sy'n gofyn cwestiwn ateb, cos dwi ddim wedi cael fy magu yn y Gymraeg. A mae'n fraint enfawr i weithio gyda nhw. Felly, os chi yn dysgu Cymraeg a chi'n chwilio am swydd a mae rhywbeth yn codi gyda'r S4C, cer amdani, cos mwy o bobl ni'n gallu cael sydd yn dod â phrofiadau gwahanol, sy'n dod o cefndiroedd a safbwyntiau gwahanol i ni. The more the better, sy'n ni'n dweud. Ond dwi'n falch iawn o weithio gyda nhw a dwi'n mor lwcus i wneud y swydd dwi'n wneud. Yn sicr. A dwi ddim yn siŵr os mae rhyw lori yn mynd heibio eto. Ydy, sori. Na, mae'n iawn. Ni'n gallu clywed ti yn iawn. Ac ar lefel personol felly, mae'n rhaid bod dy raig di yn rhoi brwd o'r cynnydd o'r dysgu rwy ti wedi wneud a mae'r ffrindiau. Sut mae'n teimlo o ran y gwahaniaeth mae wedi wneud i'r bywyd teulu, i'r bywyd cymdeithasol ac ati? Dwi'n gwybod bod lot o bobl yn dweud hynny, ond mae Gymraeg wedi newid fy mywyd yn llwyr. Mae'n neud i fi teimlo fy mod i'n greiddio yng Nghymru. Mae wedi neud i fi teimlo fy mod i'n perthyn i Gymru. Fi'n methu dod o hyd i geiriau i esbonio sut dwi'n teimlo am yr iaith yma, dwi'n caru'r iaith yma. Dwi'n caru y ffaith fy mod i'n gallu fy mynegu fy hun yn Gymraeg, i allu darllen llyfrau Cymraeg a chael etifeddiaeth llenyddol, etifeddiaeth hanesyddol, sy'n rhan ohona i. Mae Cymraeg nawr yn rhan o pwy ydw i, a mae hwn yn neud i fi teimlo mor falch. Wel, dyn ni'n falch iawn o popeth rwy ti wedi wneud i'r iaith, Sara, a pob lwc gyda beth bynnag sy'n dod nesaf, a diolch yn fawr am siarad gyda ni ar y podlediad. Diolch, Richard. Mae wedi bod yn fraint a phlesur, so diolch yn iawn i ti. Wel, diolch i Sara am siarad gyda fi. Os ydych chi wedi mwynhau'r pennod yma, tanysgrifiwch ar eich hoff app er mwyn clywed y pennod nesaf. A beth am ddilyn podlediad hefyd ar Mastodon. Mae link yn y disgrifiad. Hoffwn i glywed eich sylwadau chi. Tan y tro nesaf, hwyl fawr a diolch am wrando.